kaangghuy ngokor kamampowanna Shouzi, akhèrra ghuruna pun mabâdâ sayembara. Mon bâdâ orèng sè bisa matè'è Shouzi, bhâkal èbèrri'ana pèssè. Tapè è dinna' Shouzi tadâ' bisa orèng sè makala. Dâri malem sampè' sèyang Shouzi atokar ta' bu-ambu, tapè tadâ' sèttong orèng, tadâ' sèttong pendekar sè bisa makala Shouzi. Sèngkat carèta, akhèrra Shouzi pun èkonè'è bân Hasoda. È dinna' Shouzi la dhâddhi sèttong orèng lakè' sè ahli bela diri sè sanjata utamana ajiyâ tongket. Kalabân simbol bahwa Shouzi rèya ampon dhâddhi seorang pendekar bela diri, akhèrra Shouzi pun èberri' sèttong kalong bân ghuruna. Hasoda langsung nyambi Shouzi kaangghuy mangembara, kaangghuy nyarè orèng-orèng sè bhuto partolongan. Saamponna dâpa' neng sèttong dhisa, Shouzi pun takerjhât amarghâ ternyata orèng sè bâdâ neng jiyâ kennal kabbhi dâ' Shouzi. Sè ternyata orèng-orèng jiyâ pernah noro' sayembara bân èpakala bân Shouzi. Akhèrra Shouzi pun èangghep dhâddhi sèttong pendekar sè cè' jhâgona.